Kok berok kotama Hai berok norok naitungo kok berok kotama YouTube channel Hading ke tinini ok kotama wo Seng Bekha Suk bahagia tongnai Tai Bekha suk ngase sini lama suk Tai seng bebang no sawoi nengoi tongoi berai kerai kok sawoi Sini bebak no suk Ngai tuoi mukrai thana sawi tatrani takok tai bukok song Sini bekha angka takok tai bukok song Belai keno berai jak Sino bekha bogola hanjago Tayo bekha no seng bahagia tik Tai nang nama jagawo kiklaiman Tai sini bekha tik gangge Neng je kono jaga pono keplai engmanai henanyai sajago Paidi hingkang ke omonorok sawinyo kaisya kotama digi tanglayana. Koroksa borok potidin no kaisya mondiro tanganyay bo paray sibay sap kalayay a matayno kokolomoy panyani nango. Taya parna sibnanyo a mondirni sitso bono nugoy Sengnani nanggaze Nengho mondiro Tanyan podidin asiri-siri pagi parai sibay Neng tamono Kokolomay Podidin pai nini sengka Tai Neng mungsa sebuto bawano Sanani Bagaja pai ninyai Asito sengka Tayo parnai simne bosai kenarka aw Ang mono Mungsa sanmani tonggo ninyai Saka tai buto bogobani sito saka neng tamu sanba nini sengkang ke o sanai saka ang engka belai keri borok ani songsar solinani belai no koti nengka samung numubo masa wawasya masa yawasya engka tai besar betiro bo kamong sumung kota rokom lala sisi ani pori baro ang je kuno samung kala je pori liya tai bazaro ang Makiteng papalo bolong itu boy tai asik bay ani pori baro sodewi maya hananyai buto bogan sicono sanani nangka afroke buto bogan sico saka tawana di nini je tomong tai samung tangmung tai surimung buto bogan hanyo khanawana tai nonobo hanyo rangi lamake rowana Tai nono bo pholir na puru bo siring sakano pai repaina phanya ka bo nono derek sake bo horja repai nang sanya mangla khnanyai a pharnai sibnanyo sawai khnarka Tai o pharnai sibnai bo nogo thangai panyani nangkha Tai nogo thangai pakyang kano Bini asake rang paikya asake genang kaka bo belai keno genang kaka tai mondiro tangnani bini somoy gerei parna sidnani somoy gerei ngi tangka tai akini no bosor lai tangka apruke bo hanyo hai mondiro tanani nangka taya mondirni je buddho bogobani sitso bai hanya hai malaye sengjak bika tamongkha asik bosor nung boro tongoikha khanamani nungba belai kheno gwnang khaka dalan paki malik engkha hanai khanabla hanai asik balogoi nung tabo hanyo hai o mondiro phaibi hinai a buddha bogobani sitjo bono sunani nangkha tai O pharnai sibnai bo sanani nangkha anu buddha bogwan rangrok belai kheno gwnang kheno rekha tai ang phanyamu songoi tongphono o mondiro phanyani somoi ponjo maya angkha tai aproke buddha bogwani sicho saka geneng je sanmase mani pakyangke tai tamo sanani phaiko hanai sengka Tai o pharnai sibnai saka ang tabo ani bekha suk santi
응나니 bagisi payo ang rang pusia belai no kobama mangkha hapino ani suk santi krini bagai ang suk santi se manani nango honanyai buddha bhagwan sichono kabui saka tai buddha bhagwan sicho saka nang jodi nini bakhawo suk manani hingka hingke nang o 10টা niyom no busina nangnai tai busi winai nang o 10টা niyom no palan khlanya nangnai hinai buddha bhagwan sicho bono saka tai o phana simnai bono swngnani nangka nangano ja kosto khlaiai o 10টা upai suk santini bagai ano saikhanar di hinai bokhulumai kabui sajajaka hingke kaham ke khonjo kaisomoi khanadi hinai buddha bhagwan sicho saka puila number 1 poyon nangka nang keboni samung gopono nang boino no singyawi nang kono phono aro kokta sadi baksa tongo boije samung tama jaga oba hage khaladi hai khlage sengnai boi singyawi no hage budi ernai robo tongo tai abake budi rekangke boinini je kok samano khana tokjege sajage engnai tai abake sajage engkangke boinono kaham wansokla tai nini bokha aro uro berai sinai ningtam sajaka tam sokjaka abon aburke nini bokha suk santi tai phaigla tai nang obono number 1 point wansoknya di nang nungya bunyo budi tarati bui singyasa number point 2 je hejana jagao samung khlai deraka ba nini lasi mumane phagya hangke wansogo je ang bahya hai khlajaka ang tangai hake kok sajaka ang hake sana tongmani ya aba herok nini bokhawo kotro kom no wansongnani phayo tai puila nang aboni bagai yokna hangkangke nang bunyo map rnani srengli bunyo map rnani srengka hangke se nini bokhawo suk santi phainai tai kaham wansongnani ringnai number point 3 boibai sini jangnani kotornai boibai sajangnani a lobno ta wansokdi hinai bo sao baksa koto borok bai malai sini jangnani angbo kotor nani ani nani hinai kotor ni logiwo tongo ma bini sini jak kabangsi aba herok wansogui kotor ni je sanate je tongnate khe tongo tai abage tongte no bini jindagi asake los ngai thango tai ulobo belai khena sinta klai phanya nango tai aba hai wansongbo yakana nangnai niji je samung khlaiei niji je sak bunyo help khlaiei nijini yabiri bai kaham sajamani kotor sajamani abo sobche kaham number point 4 musu laimani jodi nini sai je kono borok hamui chai tongkha bini khushi poribaro chakri phaikya porikha pass sengkha je jena success sengkha aphoro nang bini nogo thangainai a khushi no bobe baksano khushi ngi lab khlanyani srengri tamokhe baksa nogo je musu nyai nogo no wan soginyai bola haingka haisoka hananyai dukhu nangjagai a khushi o thangya tai abono no musumani tai o musumani sakni sekagi maya hangkangke kono dino pono suk santi phaya hananyai saka tai number point 5 asiri pasawoi sasyung asogoi dian khaidi bem khaidi tai dian bem khaimaningka nijini bokha sosa jangmahai tai je haimerok wansomaro hingke bebon khibjak thango tai kaham wansomani hingke ter ke bangphanyani nango te abo nijini no labongo honanyai saka number point 6 sasyung tongnani srengli sasyung tongoi mamani phan
asake phanan go abo sawi sabaya tai sachung tongmani bwsuk lab abo bo sawi sabaya sachung tongmani belai no lab tai boibe kok sanani boibe ayang uyang thangnani berainani kherainani bini bebak no wansukjaknai abo kaham kono mantra hinui mano sachung tongmani a mantra ongkha belai no krak hinui saka number point 7 kono samung no pono koto sikon tahandi je সমুদ্র tui teruk teruk ke thopsa ke সমুদ্র khao ma hainyo nini samung wa hainyo jikon tangma banyo ulo kotor nani lama phayo tai abono nang samung ani le sikon rok ni ta wansoti nung je samung ba ke khlai tong abono sanung bakha ba ke re samung khani nagi samung kono koto sikon krei sikon ba se kotor ngo hnei sajago number point 8 jora bai mili tongnani nangnai tai wansogoi kok sanani nangnai boi mone khe mornya nangnai hema haikeno nung wansogoi je kono dolo adjust khlaiui mili phainani abo srwngnani nangnai karon khoroksa pono nini kokno khanaoi kebo dukhu naiyatei bwkhau naiyatei khlaiui nung sai phainani abo wansogoi choli manghangge belanya sanai number point 9 je kono samung no pono bwkharei samung khladi tai dati painani bohor paino abata wansokti nang bathai gyawui teruk khe pono a samung no nang bwkha ba ke khlai plaimang thani tai a samung belanya naithoknai tai buni sai juda bo ongnai tai nini samung no bunyogoi yaba khornani bo jengnai tai aproke nang bwkha santi bo belai kheno manai number point 10 sob somoni wansongmani kaham onsono nangnai tai bwkha dalangna nangnai tai bwkha belai kahamana nangnai hamia wansogyawi kaham nomang wansogoi tongnani nangnai tai o dosta sutrono kaham ka mutunara khangke bini jindagi o belai dati sopol tangpanai tai belai suk santi ngnai hinai gotobok mani sijo saka Pajingke takote buk songnor okothoma khnai belai khona tokjakona tai srwngjaknai bo mangkhana tai okothoma o norok tamo srwngjaknai man comment khlai sadi ta tini bage asung siteng noro jotono kaham tongdi jotono hambai tai khulumbai kya।